ail rownd gynderfynol yr adran ganolradd, a mae'n ferw gwyll yma wrth i Joe Boylan, y gŵr o'r Iwerddon, dangos y ffordd i'r pump Cymro ar y llwyfan yma nyn. Joe Boylan ar stan pedwar fos i bell amlaen. Gwion Evans o dal y bont yn neud i orau gles i ddal fyny. 6-1 i'w cnifio. Gwion yn cymryd amser fo hon, dipyn bach fwy o waith ar hon, fyswn i'n dweud, oen chydig yn llai, mwy o gorneli, mwy o lefydd yn ei camgymeriad, a mae awydd cicio, dipyn o waith dal mlaen i'r wyn Speckle yma. Wyn Penbryth Fiwla, mae o'n eitha gwyll, dim yn cael ei dal yn aml iawn, heb gael ei cnifio o'r blaen. Wrth i ni weld o, ar y stodiau hirion, cadw'r grib na, ar y croen, esiampl berffaith fyna o beidio ail dorri. Pwysig gennym ni fan hyn ar y longblows. Alan Evans, y gŵr o Ryd y Main ydy hwn, camu drosodd ar y stodiau hirion. Mae'n agos ar hyd y linell. Gwydion Davies allan yn golwg ni ar un. Mae o'n cael tymor arbennig wedi ennill sawl sioe a sawl rownd derfynol, felly gwniolwg yn y fôn y man. Ond Alan Hedd Evans di hwn a Joe Boylan y Gwyddel wrth i ochr o. Dipyn o res rhwng y ddau yma, Cymro a'r Gwyddel, ben-ben a'i gilydd. Felly, dyn ni'n cael golwg ar pawb efo'i gilydd. Pwy sydd bell amlaen, Gwydion, dyn ni'n gweld o ar un, rhyw chydig ar ei hôl i yma nyn. Bydd o'n cadw'r safon a cadw'r ail dorri yn isel. Diolch i gyd amdano yr amser. Mae yna dri peth i gymryd i ystyriaeth. Yr amser, y safon a'r ail dorri. Pwy sydd bell amlaen tro yma? Pwy sydd gynnu yn un? Allam gweld i wyneb o. Ond mae ar yr ysgwydd gyntaf beth fyna. Dwi'n meddwl mae Alan Evans ydi o. Ie wir. Fo oedd o, a Rhys Williams ydi hwn wrth i ochr o, rhyw fymryn ar ei holi. Ond allith un gic newid popeth, fyny'r gwddw, a Rhys Wyn Williams, ond Alan Hedd Evans yn troi am adre ar ei dimed oen. Reit yna efo fo mae Joe Boylan, y Gwyddel, glaid yn y goes, dirchwch arno, cnifio mewn tandem. Dim byd rhwng y ddau, allan i blaen y goes ôl na. Troi'r hampus o gwmpas y gar, angen bod yn ofalus a flic rhwng y gymffon a flic i'r rafad. Lawr i'r cefn i gael ei berniadu, mae'n agos ymnadwy rhwng y Gwyddel a'r Cymro fan hyn. Pwy sydd ar oen ola, gore. Dim byd ynddi, un gic, all newid bopeth. Thomas Owain Jones ar chwech, fewn yn ei oen. Nesa, un oen ar ei holi, dwi'n meddwl. Cymau Gwion Evans arni. Gwion Evans ar oen pedwar, os di'r cloci yn iawn, ar ei holi rhyw fymryn. O, cnifio da yna gan Rhys Williams di hwn. Dim byd llawer ar ôl ar hwnna. I gyda farciau isel iawn yn y cefn gan y feirniad, fyswn i'n meddwl. Lle dyn ni arni wan, dal yn golyg o Gwydion Davies ar un, dyna ni gael cip arno fo, mae o ar y bol, ar ei oen ola, ond yn barod, Alan Evans ar tri, yn troi am adre, ar ei oen ola. Ydy o'n mynd i orffen cyn y gŵr o'r ynniswerth, mae'n agos o'n nadwy, drychwch ar y ddau efo'i gilydd, dyma'r llun o'n i'n chwilio am, mae'n agos iawn, ond Alan Hedd. Ar tri, un, dau, a gwasgu'r botwm coch. Y Cymro yn mynd â hi o ran amser. Eiliadau o flaen, Joe Boylan sy'n gwasgu'r botwm coch hefyd. O, amser arbennig fyna, yn ail rownd gynderfynol, yr adran ganolradd.